because kuhlobo ndikhule ngalo bile right i-marks esikolweni besendivumela medical doctor until ke a certain age apho nabomba ayikho lento lifile liphupha liviswa yilo xa i-marks zigrade ndicinga uba alina chance yofa. And actually when I got to grade 10 bendifunda ePretoria ngifuna grade 10 so ndaqala nambona izinto zestrato ndaqala usela kwalapho kwathiwa makabuyele eStern Cape lo zabe ingxaki ndabuyisela eStern Cape. I think into makhaba iqondo ukuba ukuzisusa ePretoria eStern Cape kukunexpose to izinto ezininzi because eMthatha yo bomba phabo faster than bomba sePretoria. So xa ndifika eMthatha I made friends. Nakhona bendisaqhuba kakuhle ngondenza grade 11 ndiqhuba kakuhle marks zami right. When I got to grade 12 those are subjects science. Oh sure. Yes, when I got to grade 12 I made a couple of friends. I get up ukulo ngiqale khona uchayi drugs yonke into nje ibi smooth qala uchayi drugs tsango phofu bendichaya yonke into because effect bendichaya tsango bendichaya then izoba yithufu itik ayinangena kakhulu ke ngapha kwitik lapho ndinaphazamiseka khona kwesikolweni. Ngomema xa singayi esikolweni I went to private school so uma khona bekubhatala imali eninzi pha ingqondo zami zobuya ngoba sizobhala ifinal ba yes magrades mali ngakayikhupha esikolweni manje be serious nakhona bese ngakhona noyenza netitshala zami besithi hadila ku late. Kule that's how I saw ba lento yam medicine ezosebenza nakhona lapha nge bachelor but it was not strong enough ile ovisa abazali. It was not strong enough to take me to medical school. So lafa kanjalo iphupha lam and I couldn't go back to school. I asked my parents to go back to school that I wanted to go back to school but kuthi akho mali because benifuna private school mos so ayisibakho lo mali so ndabomba ndababa ngigqirha ayisekho. Also funeka private school from primary up until secondary private. Yeah. Mos. I-accent how do you put as a cousin? Oh sure. Okay, so what prompted drugs? Is it purely just peer pressure? Mhlambi awunothi I was escaping from mhlambi reality engayincanywayo. I would be lying if I say that. I would be lying. And anofana nditsho noba ibe peer pressure kuthanda izinto because akho mntu benyanzela to it. It was me who initiated the whole thing. Ndimoya kwithombi zam ndithi hayi brother kanti ndifake man nangoku ke ukusesiqhubeka ndime besiza nemali because magrades bendinika imali yokuya esikolweni khetho ngihamba ngenyako ndikufitshane ndihlala eWaterfall ndifunda betown so ndihamba ngenyawo imali yam yesikolo nemali yam lunch ndinika amajita sithenga izinto so I wouldn't say peer pressure kuthanda izinto nje apha kum. So wasiqale watshaya ientshi ukhohlela kanye zange wafika emzini hayi ukhohlela gqithi. Okay But one by ikho enough entshi andiqala ngayo actually ndiqale ngetiki. Wah. Qala ngetiki ndiqala esikolweni